Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. Ding limang misterios ning sala. Ing mumunang misterios, ing pamangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Lourdes. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing mumunang malaking kasalan king Cana. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apung Lourdes. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat king pamagbalik lub. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan pa man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. Apung Lourdes. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangayaliwa na kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apung Lourdes. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apung Lourdes. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ing ausan mi king pepalakuan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king pugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pikebutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan datlan ing akamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pamangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu king kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu karetang masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kapanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapasintan lakwas king sablang nanu. Makasiklud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan ampong kailan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulit dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Ya nasa. Panalangin a pangadyan aldo-aldo. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepagawa mu kang Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakalala ku naman ing anggang kaministilan ku, at yaduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangainturiran pangiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa na ning kasantu-santusan a anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasnan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting Kaniting kasiam a aldo. Maragul a binang makapaldan king makasalanan, ing pibule-bulayan na ing malugud nang kalingapan Maria karing tau. Ala metung mang makataruk king bie iti. King anggang depatan na ampon daraptan nang Maria balang mikabus. Ya ing panibatan na, daralanan ampon kawakasan ning sablang grasya. Ala metung mu mang grasyang manibatan banua a tipa keti sulip. Nune e pa dumalan ibat king Dios kang Kristo, ibat kang Kristo king Birhen, at ibat king Birhen datang kekatamu. King maragul anggang nang lugud, yaduan na layun pagkalam king banal, ba yang makapanatili king kasayuan ning Dios. King e mu nanung pamagkapilit, pakiabutan na at babie na king makasalanan, ban king kabulasan na ning keyang kabanal-banalan, apigaganaka na ing makalunus nang kabilian. Mibaluk ya lub ba yang mikabus. Detang miparusan king impyerno, ala lang alwang pasalanan, nune ing kasarili nanda. Uling ing Dios, kaniting kasalukuyan a panaun, gewa neng paralan i Bernardita, ba nang apakilala kekatamu ing Indu na yang pibandian ning anggang grasya at lugud na. Nuan tamu, pablasang apalaran ta ing maging sangkan na katamu ning kalingapan nang Maria. Lumapit ta sa keya, anting tune nang Anak, tuparan tamu ing anggang katungkulan a inaku tamu, ban ibat king pangabie at king maulagang danum ning bautismo. Pablasang kaniti makilala ing katutuan a pamagdebosyon kang Maria. Isakwil tala king mabilug tang pusu detang mangarawak a libros, a nung nu ra pahayag, kakalat ding eheres at mangarawak a tau, ing baluktu dang kausukan a tutung makasalangsang king kalinisan ning Birhen. Pangilagan tamu ing pamakikan lapitan karetang taung a king pamanyabi ra ampong marawak a alimbawa. Salese. Meka-18 ukdu itang pamipatanggal na ning kasantu-santusan a Birhen king anak a Bernardita, at ing katataulian yapin ning aldo a iparikil ning Santa Iglesia king pamipangaral kang Nuestra Señora del Carmen. Dakal lang tutu deng taung dinungu't menakit ketang makapagmulalang pangaalis na as kenitang anak kanitang pamipakit nang Maria keya. Itang batis, pepasibul de retang gamat nang Bernardita, pauli ning pamiutus nang Maria. Dakal la ring sakitan a kaladua't katawan a kinayap kanitang maulagang danum. Dapot makanyan man, ding taung mangarawak pilit da mu ring babalangasan payalian iting katutuan. E ra buring pakiramdaman ing mangalasang tandang yapse da ring Katolikos. Dapot e ta pagmulalan iti, pablasang ding mangarawak kusa rang sasarian gugulutan ing tutung matulid. Makanyan man, dikil king pamipakit ning kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, agyaman nu anti kaplas ing lub da, e ra apayalian itang mepalyari. Pablasang ikit dang tengalan matalastas, inya sa't megulu la isip ampong migpakumbaba at ala nong matulid a sukat a tutul. Ibat ketang kalalaman ning kuweba, hinayag na ning siwala ning anak a Bernardita itang anggang makapagmulalang mengapalyari. Meyagyag la retang kekaldan, gisan nang pinyapula itang anggang makabatabat at apasukuan no retang sablang pusu a king masampat dang kapagnasan, penintun da at panintunan da pin ing tune katutuan. Ing Señor Obispo karin Tarbes, kaybat nang panuliksan miamas-amas itang anggang mengapalyari, pemayapa na ing pangatutu nitang pamipakit ning Birhen. Manibat na kanita, ding sablang Katolikos, king e mu nanung tula rang munlas ketang kapagnasan ning kasantu-santusan a Birhen, ala lang tuknang lalapit keya. At itamu, kanitang banal a novena, nasa tane mang parangalan iting Señora a menibat karin banua, migsundu yang tinipa keti sulip king ikakayap tamu. Panalangin king aldo iti. Kalinis-linisan a Indu ning Dios, e mu nanu katas ing kaukulan a binie mu kekami kaniting nobena. Dakal at mangaragul naman ing anyayang tinggap mi, e na ke pu biasang magalang pasalamat. Laus king lub mi ing pamagtantung sumuyu king Ginung Dios. Luguran mi ya king mabilug ming kaladua. Parangalan da na ka man pu, pablasang Indu ra ka tune, ilimbag mu sa pu karing pusu mi ing kekeng pamagkamal. Ba na ka pung e kalingwan kapilan man. Pakiabut mu sa pu kekami ing grasyang manatili ke sanang alang likat kaniting banal a kapagnasan, angga king katataulian a kisap ning bie mi. pangaintuliran mi sa ngeni, at manggaman kapilan ing kayampunan mu. Angga king apalaran ming nabangnan karin banua itang alang anggang kapupusan a tulang sasadya na ning Dios karetang milsinta kaya, at ban matanggap iting kapagnasan ku, purian da ka kareting Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sanang e lilingap. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyamang ani ku, kaklis kung bayat ning kasalanan ku. Mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing mapamakalulung kayaduanan mu ku. Nune, bagkus pakiramdaman, manayun, damutan manggaman kapilan, ya nasa. Litanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Jesucristo, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a tinubus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, ipanalangin mu kami. Birhen a alang ditmat dungis king pangakagli na, ipanalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, ipanalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, ipanalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, ipanalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, ipanalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, ipanalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, ipanalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, ipanalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, ipanalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, ipanalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, ipanalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning sarpienteng salang, ipanalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, ipanalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, ipanalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, patawaran mu ke, Ginu. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, patawaran mu ke, Ginu. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan. Patawaran mu ke, Ginu. Bale nang sarilinis ning datmat kalinisan. Patawaran mu ke, Ginu. Aslag dang sarilinis ding angeles. Patawaran mu ke, Ginu. Korona rang sarilinis ding patriarkas. Patawaran mu ke, Ginu. Ligaya rang sarilinis ding propetas. Patawaran mu ke, Ginu. Sikanan dang sarilinis ding martires. Patawaran mu ke, Ginu. Wagas dang kalinisan ding birhenes. Patawaran mu ke, Ginu. Tula rang sarilinis ding keka manalig. Patawaran mu ke, Ginu. Abogada rang sarilinis ding makasalanan. Patawaran mu ke, Ginu. Gere rang sarilinis bat ding heheras. Patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu ke, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantusan-tusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Panalangin aldo-aldo. Ginu, atindu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau. Migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba ming ituru ing anak at makalmang Bernardita. Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan, at kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasabul mu ketang kuweba ning Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampon makanono dadanum, a makakayap king katawan, itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kawa ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at antimurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Victoria Matic, Belinda Cabalia, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Linda Mercado. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Antonio Borlat, kambe da ring karelang familia. Para king quick recovery nang Maria Baluyot C. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a miawa na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, lalung-lalu na i Antonio Nicdao para king death anniversary, at antimurin ding mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, Elmer, Adelaido, Emeteria, Dick, Pedro Junior, Mateo, Leticia Garcia, Adriana Garcia, Guillermo, Rolando, Juana, Juanita, Segundina, Javier. Yabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua nang Roy Bognot, a kasalukuyang makaburul keti mortuaryo ning parokya. Huwebes ning kalimang Domingo ning karaniwan a panaun, piesta nang Santa Escolastica ing Birhen. Katlu nang aldo triduo misa para king kapagmasusyan ning piesta ning Nuan a Birhen karin Lourdes. Talakad ta pu, antipona, Meko keni samban taya ing Ginu. Duku tamu arapan ning kekata miglalang, uling ya ing Ginung kekatamung Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pupusan kaniting kayaldawan ing kekatang kapagsadian anting bispiras na ning kafiesta na ning Nuan a Birhen ning Lourdes. Kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan kaniting kafiesta na namang Santa Escolastica, at nung e ku magkamali, kafiesta na namang San Guillermo, aduan tala ring kekatang kapagnasan at abe-abe tang magmasusi. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang gaganakan ming kafiesta nang Santa Escolastica, aduan mi ngayun asuyuan da ka, kambe ning lugud, at akamtan ming ganap a tula, kapamilatan ding keyang alimbawa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Inyang matua ne ing Aring Solomon, ding babaing kasese na, yingyung de king pusu karing dios-diosan. E ne mabilug a lub king Ginung keyang Dios. Antimo iting milyari kang David a tata na, i Solomon, migmula yang meging alagad nang Astarte, ing diosa ning Sidonios. at meging alagad ne namang Milikom, ing makasumami rang dios-diosan ding Amonitas. Dinapat ya ketang e makatula king Ginu, at e no lubus kikilala king Ginu, antimo ing kanitang depatan nang David a tata na. At milyari pa, mitalakad yang altar kang Kemos a dios-diosan ning Moab, at kang Milkom a dios-diosan da naman ding Amonitas. Telakad ne keta king bunduk na ngan nang aslagan ding Jerusalem. Makanyan mu naman ing depatan na para karing asawa nang manibatan king aliwang lugal, a pasidaun insensu at sakripisyu karing karelang dios-diosan. Ing Ginu mimua ya kang Solomon, uling ing pusu na tinikus ya king Ginung Dios ning Israel, a pepakit keyang makataduang ukdu at minawal kanita keya king pamanuki karing aliwang dioses. Dapot e ya tinupad king utus na keya ning Ginu. Inya ing Ginu nganang migsalita kang Solomon, "Anti ning makanyan ka panyaptan at e ka tutupad king kakung kasunduan o karing kautusan a dinuan ku keka, alang kapilisyan ilako ke keka ing kayarian at ibie ke king metung karing kekang talasuyu. Alang-alang kang David a ibpa mu, makanyan man, e ku daptan iti, kabang atin bie mu. Dapot ilako ke karing gamat ning kekang anak. Anti man keta, e ke pa ilako ing kabilugan a kayarian keka, keya, alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem a pakamalan ku. Lakwan na nang king metung a tribu ing anak mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Mapalad la ring taung tutupad karing utus mu, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan potang ing kekang balayan keka neng saupan. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ing depat da ya ing memakiasawa la karing pagano at menagulaling kalupa ra. Sinuyu la naman karing karelang dios-diosan, at iti meging dalan ne ning karelang kasiran. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Pati anak dang babai at lalaki karing dios-diosan ning Kanaan, karin da la inampang. Meragul ing mua ning Ginu karela, mesumami ya karing taung pinili na. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus, minta ya king sakup ning siudad ning Tiro, minta ya king metung a bale at e ne buring mabalu ing atyu karin. Dapot e ya mekasalikut malambat, ing metung a indung makianak a babaing makiespiritung marok, abalita na king atyu karin i Jesus. Iting indu, minta yang agad kang Jesus at siniklud ya king arapan na. Metung yang dayuhan. Tubu ya karin Fenicia, Siria. Pekisabi nang mayap kang Jesus ing palwalan ne sa ing espiritung marok king anak na. Dapot pekibat nang Jesus keya, "Mumuna tala pa mung pakanan ding anak, e matulid ing kuanan ing pamangan ding anak at iyugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai, "dapot agyang ding asu lalam ning lamesa, makapangan la king mugmug a ayuyugse ra ring anak." Uli nita sinabi nang Jesus keya, "King uli ning pekibat mu, muli ka, at ing espiritung marok meko ne king anak mu." Ing babai minuli ne, disnan neng makakera ing anak na, at ing espiritung marok ala ne pin keya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Uy. Mayap a gatpanapun pu. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta nang Santa Escolastica. Keng mapilan kekayu, lalu na pu siguru reng graduate na o alumni na ning Saint Scho, balu tamu ngan pu na i Santa Escolastica, kapatad neng San Benito, o Saint Benedict, ne pu. At dening mikapatad a reni, kabalitan la, kabeluan la king pamanalangin. A monastic life a parehu ra pung binyayan. I San Benito karen pung lalaki, i Santa Escolastica karen pung babai. At dening aduang a reni, miyaliwa la monasteryo. Misan kanu pa banua, mikikit la ren ating istorya. At potang mikit la, ing pisabian da yapin ing karelang misyun. At aliwa mu ing misyun da nung makananu ya kalugud ampong mapamakalulu ing Apung Ginu. They always talk about heavenly things, ngara. Oneng misan kanu, ing gagawan da, patingapun hanggang kabukas, yan ang pipagkwentuan da yan. Oneng misan kanu, i San Benito yata atin yang gawan, anya pin, anyang bengi na, magpaalam ne kening kaputul na, muli na ku, ngana. E ne sa buring muling Santa Escolastica. Balu yu pu ing depatan na, dinuku ya kanu. Tsaka no pinyak deng mata na. Pinandit, dintang ing masikan a masikan a uran. Agyang ninu e pu makapaglakbe ketang sikanan na ning uran a ita. Nya ngana kanung San Benito kaya, "Nanung depatan mu?" ngana. Ngana kanung Santa Escolastica, "Nung e ra ka paksabian," ngana, "yang piksabian ku at paintulut na," ngana. Kaluguran kung kapatad, pane rang sabian, the prayer of a woman, balamu mu mas migit ya king panalangin na ning metung a lalaki. Pansinan mu pin naman, nung alalu reng nights tamu ngening sisimba, palage ku mas dakal lang e palak deng babai kesa kareng lalaki, ne pu. At ini, akit tamu king bie kasalpantayanan na ning Santa Iglesia. Aliwa mu yan, aliwa mu ing babai, nune ing panalangin na ning metung a ima. Nung aku pu ing kutnan, metung kareng mekaimpluwensya kanaku king pamanalangin, alang aliwa nune i ima ku. Agad nang sabian kanita, tuturu ya pu kasi aldo-aldo, panggatpanapun ya, alas 12 anggang alas 5. Karin king Angeles, siping na pu ning parokya ning Lourdes, a magfiesta pin pu bukas. Agad nang sabian kanta, kaybat nang sinimba, ay kaybat nang tinuru, taglus ya pa pisamban, simba ya pa mu. Yang metung ya pang oras ita, ngana, siguru ane ne man dumanup ing pamilya ku nung e mangan metung a apunan, ngana. Agad na pung pakibat ita, basta't aldo-aldo ita, kaybat nang tinuru, simba ya pa, bayu ya muli, lingunan na kaming anak na. Kaluguran kung kapatad, yan ing ikit tamu mu naman keng ebanghelyu ngening gatpanapun, ining babaing tau Fenicia king Siria, atin yang anak a dalaga a alihan na ning marok a espiritu, at linapit ya kang Jesus. Actually, ita pang lumapit ya kang Jesus, at nanang karagul a risk ita. Bakit? Kasi she is a non-Jew, e ya pu Hudyu. Anya pin bawal man karela ing lumapit ya king metung a Hudyu, lalu na nung talaturu ya. Ita pa mu balu na na, king mumuna pa mu mipakarine ya. Keta pang mumuna, balu na king e ya mipanusigan king nanumang kayadwanan na. Pero balu taya ing lugud ning Indu. Alang makasabat kaya, nung ita ing paralan agyang nanu pa ita, no matter what will cost her, talagang gawan na. Anya pin pigkapilitan nang milapit kang Jesus agyang sasalikut ya i Jesus. Kaybat, anyang akatugbu na ne, akayarap na ne, kaluguran kung kapatad, pekibat nang Jesus ing pitatakutan, ngana, e yata mayap ing ibie ing pamangan da ring anak karing asu. Look at that. Metung a maragul a insultu a malyari mung ibie king metung a tau, ausan meng asu. Pero ita man, tinggap na ning babai at sinabi na, "Ongyang naman ding asu, makinabang la ketang mananabung mugmug king lamesa da ding karelang amu." Kaluguran kung kapatad, katibe kasalpantayanan, katibe ning pamanalangin na, angyang mainsultu ya, angyang mapakarine ya, angyang pang panabi re, ala pa murin kaya, uling ing mangibabo kaya, ing lugud na king anak na. Ing mangibabo kaya, itang ikasalese at ikakayap na ning anak na. Anya pin naman masiri ing kayang pamanalangin. Milyari mu naman yan kanaku. When I was in the seminary, kaluguran kung kapatad, makabang storya, manga-assign kami kareng apostolate, so, e ku pu makauli. Migaganaka ya ima. Halos yata mabilug arkidiosesis, dinurut ne ne pu, penintu na ku kareng e gana-ganang parokya, until finally, ikit na ku keni king baliti. At ngana kanung menalangin king Apung Ginu, "Ginu, ituntun yu pu reng bitis ku nung nukarin ya ing anak ku." Andat pu i-share keni king seminaryu, balu reng andeng ka-batch kung pari ampong kaklasing seminarista. Potang akit da ne ima ku, "Ma, tuntun tala reng bitis ne," ngana, maili ne rugu ima ku kanta. Uling ita ing pekamaragul nang panalangin at ikit na ku pin. Kaluguran kung kapatad, the prayer of a mother. Ya pin yan ing kekatamung kikilalanan king kapupusan na ning pamagnovena tamu. O yan ing panalangin na ning Indu. Aliwa wari yan ing kekatang aduan, andat mangadi ta kaya, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kekaming kamatayan. We always ask for the prayer of our dear mother, ing Birhen ning Lourdes. At makanyan mu naman, tutal atsu na la rin deng nights keni, ne, lalaki la ngan. After na yata nini, midaun lang rosaryo para king kafiesta ning Nuan a Birhen anting bispiras. Mabiasa tamu karela. Siguru medyu obserban ta la makananu lang mangadi deng ima. Nung atin man, malyari tamung makiabe karela king pamanalangin, it will make an influence in our prayer life, in our spirituality. Itamu naman a medyu makatuang ala no reng pengari tamu, bitasan tamu makananu ing meging impluensya ra kekatamu, and how we will make this influence also to our next generation. Tanga pasa tamu ining kasirian at kadalise ning kekatamung pamanalangin para kareng kekatang pakamalan king bie. Bispiras na na pu ning fiesta ning Nuan ning Lourdes, at itamu ngan ngeni, aduan ta keya anting kekatamung Indu, ipanalangin na katamu ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. O Ibpa ming atsu banua, susubukan me ing balang metung agpang king tibe ning keyang kasalpantayanan. Antabayanan mu ke sana at saupan, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan kabang aming manigapu, Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para king kabilugan a Santa Iglesia, kapilan man sana e miyuyungyung king pamanyamba king modernong teknolohiya, bayung pamamaralan king pibandian at king upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding gobyernu, e ra sa kakalingwan king ing karelang upaya binie ning Dios para king ikasulung ding karelang sasakupan, at e bantayran do king maling kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing alipnan ning alak, ning droga, ning bisyu at mangarok a kararaptanan, mikatetagan la sanang lumapit king Ginu at manyawad lunas king masisira rang paintungulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun ngeni keti, ing matibe kapanaligan king Ginu, parati sanang manatili kekatamu, ban kapilan man e ta milako kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Aurelio Escoto and family, Baby Mercado and family, Baby Pahita and family, Mary Tala and family, Dimunador Nicdao and family, Lourdes Escoto and family, Harry Escoto and family, Lito Ocampo and family, Gregoria Tancueco, Harry Escoto, Marcelina Puno, Delilah Mercado, Trinidad Mercado, Francisco Mercado. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalu na ri Osmundo, Procesa, Jenalyn, Jose. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ikatula mu sana rening kayaduanan ning mapakumbaba ming manigapung Iglesia. Ipakit mu sa kekami ing kekang pakalulu, uling ala keng aliwang panaligan nune mu ika. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, kakit mi ing makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen at king pamipatutu na kang Kristo. Tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa ating ngatan angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Hand towel ya ini to. Hand towel ya ini, purificator. Purificator. Sige, corporal ne man yan. Kinua reng purificator ku e. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na sana iting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan, manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica, kapamilatan ning pamananggap mi king kasakitan ning bie bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Siklaud ta pu. Kayabe tamung manalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe ta naman pung manalangin, Pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban subuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.